German government deport 32 Nigerian immigrants from Dusseldorf airport with chartered flight on the 13 November 2020. Hello everyone, welcome to Mary Goldie TV. Please, if today is your first time to watch or listen to my update, don't forget to hit the subscribe button and also remember to press the bell sign. For those of una wey don already subscribe to this channel, thank you very much. And to all my returning subscribers, thank you, thank you. If you never see subscribe to this channel, kindly do so because I dey always dey bring latest updates here, current news, ogbonge matter. I believe say you no go want make you dey miss any of these updates. Anyway, my people, this very one wey I bring come for una so na breaking news wey get to do with 32 Nigerian guys wey dem say German government dem deport yesterday, wey be Friday, 13 November 2020. Due to the few information wey dem put for the write-up, dem say the reason why wey the German government deport all those guys, that e get to do with the asylum process. As we all know, if you enter abroad and you want to secure one way or the other to take get your stay, you must definitely go through this asylum process way. Hopefully, God go help you. They go grant you your stay. And if they not grant you the stay for the first interview, probably maybe the second one they go grant you. If e come be say e no come definitely come work out well for you, e go come be say at the end of the day, you yourself, you go dey under risk, because if they refuse the first application, the second one, that means if third one dey, oh, I no gree no again, that means you go just dey under deportation process. They go write paper come give you say as e be so, they refuse your asylum application, that you should get ready to leave their country. So if you come be say you no come get where to go, you come say, ah, wetin you go do? Make you still go take lawyer, whether lawyer go fit help you fight to see kind of, okay, one way or the other, you fit still come get the paper. Sometimes if lawyer still help you, e fit be say na 50-50 chance, they fit still consider say, okay, make they still dey go through the process. Sometimes lawyer go tell you say it's not going to be possible. They don give you deportation, they don give you deportation. Make you look for another place to go. If not, you'll be expecting those immigration anytime, any day, as long as they don serve you the paper. So all those guys now wey they come deport them, carry go Nigeria, Murtala Mohammed Airport, go land there gboga. Probably the asylum process, as they take talk am, e no dey function again. And those guys, they no get where to go. This abroad here, we all know as e dey be. If you get problem, nobody dey help you. Nobody go want make dem put you for house, most especially if e come be say you don get deportation. Your friend no go help you, unless maybe if you get brother here, you get sister there, yeah, they go say, okay, make you stay for where they dey. From there, yourself, you dey hide yourself, dey go. How long will you continue to hide yourself? See all those guys now wey they carry, they go Nigeria now. Where are they going to start from, my country people? As they just say carry them go, they no carry anything o, they just go home empty-handed. And they say all of them wey they carry go, so all of them, they be guys. Hey, my people, my country people, my fellow Nigerians, abeg, make una drop una comment. Wetin Nigerian citizens do all this oyibo? Make una put una comment o, because the rate wey they take dey deport Nigerian citizens for this Europe, they no dey deport every other Africa country people like this o. Na the problem wey Nigerian government dey cause for the Nigerian citizens, both home and abroad, na im dey affect so many Nigerians. And don't be surprised now, all those guys wey they deport so, some of them fit don stay for Italy before, some of them fit don stay for Spain before, some of them fit don stay for different parts of Europe. Maybe their asylum process no work out well for them. They come believe say, okay, maybe na Germany na im they go fit still come take get opportunity to still get their stay. Probably many of them go don spend reach 5 years there. 6 years there, 7 years there. At the end of the day, go no go, come no come. Dem no see say okay, make dem still leave dem, make dem still dey do their own dey go. As far as say dem know say dem no go give dem document. Just look at the season that they use to deport all those guys. Where are they going to start from? Ah, oh my goodness. Seeing people being deported is so painful. I just pray make God just give all those guys the strength to take kind of be man, to kind of forget whatsoever challenges wey dem dey go through right now, because e no really easy o. If dem deport somebody go Nigeria, dem dey deport dem without nothing. And among all those guys now, where are they going to start from? Maybe many years wey dem don take leave Nigeria, 10 years, 15 years, 7 years, wey so many of them wey dey in these 32 guys wey dem deport so, where are they going to start from, my country people? Una see the kind pain and frustration wey Nigerian government dey cause for some of our Nigerian citizens body, and still dem dey see all this old pain wey so many of Nigerian citizens dey go through home and abroad. Dem no say make dem do something, make dem make Nigeria to be great. Una no dey reason am why e be say if Nigeria people seek asylum, out of 100 Nigeria go seek asylum, at the end of the day, e go only be say na two na dem go give paper to. Is it not because they know that Nigeria no get problem, that Nigeria country is doing okay compared to other Africa country? God really bless Nigeria so much. Nigeria get enough money to build lots of job opportunity for the citizens, so that the citizens, they no go dey suffer from one country to another. But all those bad leaders wey don sold their soul to the devil, they don't care. What they care about is only themselves and their family. Where are all those guys going to start from? Oh my goodness. Anyway, my country people, as I come across this update now, I say make I bring am come for una, eh? Because those guys now, you're just surprised as they just dey reach house. Their family background now, many travel enter abroad for better life for themselves, for better life for their family wey they still live for back home. Maybe some of their family to even eat three square meal dey hard because of this their brother wey still dey for abroad here. They go still try to manage, manage, still take send money go give their family for back home. Who dey for abroad na dey survive some of their family for that Nigeria. Now, e come happen to be say maybe among the ones wey dem deport now, wey dey survive their family, if dem dey reach Nigeria, how are they going to cope? Who is going to assist them? Who is going to survive them? Their family now, they never know say their loved one don already dey for airport as at yesterday when they take deport them reach that Nigeria. Is this not painful? Ah, Nigeria, eh? That country, na country wey be say, I wish the government really organize well. So many Nigerian citizens will not even bother to be traveling out of that country. Nigeria dey okay if you have a means to be surviving your life. If you have that money, you don't even think of coming to abroad. Come do wetin? Wey be say nearly the whole year na cold every time. The responsibility wey dey for this abroad, e no be here o. You go dey say, ah, you wan get papers, you come here, so you want make you get paper, make everything dey stable. After you don still get paper, you go start work, you start to dey hustle, bill and everything. But Nigeria, the expenses wey be say everybody dey pay for this abroad here, you no dey pay too much of expenses for Nigeria now. The people wey really get money for that our country, they no dey come to Europe come stay. They dey only dey come, come do holiday, make shopping and go. Na because they see that Nigerian government, they don't care about Nigerians. That is why all those Oyibo people, they dey deport Nigerians, they go home anyhow. How many other of Africa country people we dey hear say dem dey deport all the time? E no dey now. Na our Nigerian government, na im no make so many of Nigerian citizens dey get respect for this abroad wey we all dey so. It's such a pity. I just hope that God should give all those guys strength. Make dem just focus with their life. Make dem no even think of, as dem don reach Nigeria so, make dem still try their best, make dem come back here again. No, e no be everybody wey dey for this abroad na im dey truly just dey really dey make am. Some people wey dey for Nigeria, dem dey make am even pass some people wey dey for abroad. While some people wey still dey for abroad still make am, still reach, pass some people wey still dey for that Nigeria. So as e don happen so, what I just believe, make all those guys, make dem just man up, make dem no think of anything, make dem no feel ashamed that, oh, dem deport dem. If e easy, all those people wey be say dem go laugh dem say dem deport dem come Nigeria, make dem still come try am, make dem know whether e easy or not. Make dem see the kind suffer wey many Nigerians dey go through for here. It's such a pity. It's so painful. After so many years in abroad, wetin dem come get na deportation, taking them to Nigeria with empty hand. Ah, it's such a painful one, honestly. E no easy. I just hope that God go just give all those guys strength, make everything dey okay for them. As they land for that Nigeria so, make e be say, make God give them strength to be able to bear this thing wey happen to them. Because e no easy to be deported back to Nigeria without nothing. Hey, my God, where are they going to start from? Anyway, my people, God go take absolute control. So as I come across this very update now, say make I bring am come here, come see, let una know wetin happen for inside Germany. So put your comments and don't forget, press the subscribe button and the bell sign. See you in my next update.